Учуутал эн үрдүк ааккар сүгүрүйэбин диэн уһуйааччы уонна аҕа сүбэһит сылыгар анаммыт биир дьоро күн Таатта улууһун үөрэх эйгэтин үлэһиттэрин түмтэ. Тэрээһин кыттыылаахтара чахчы да үүнэр көлүөнэни иитиигэ, үөрэтиигэ бэриниилэрэ, идэлэрин ис сүрэхтэн таптыыллара махталлаах үөрэнээччилэрин эҕэрдэтинэн, сыанабылынан доҕуһуолланна. Сиһилии Тааттатааҕы биир идэлээхтэрбит кэпсииллэр. Ханнык баҕарар иитээччигэ, учууталга, уһуйааччыга саамай улахан үөрүү уонна сыанабыл үөрэнээччилэриҥ ситиһиилэрэ. Кинилэр тулалыыр эйгэҕэ, дьоҥҥо-сэргэҕэ туһалаах идэни ылан, таһаарыылаахтык үлэлии-хамныы сылдьаллара, олохторугар сөптөөх суолу талыылара, бу буоллаҕа үлэн түмүгэ диэн Уолба орто оскуолатын нуучча тылыгар учуутала, учууталлар учууталлара үрдүк бэлиэни туппут Зоя Боппосова этэр. Кырдьык дьэ элбэҕи толкуйдатар сыл диэн ааһан эрэр диэн саныыбын. Мин бэйэм идэбэр даҕаны уонна оттон үөрэппит оҕолорбун эмиэ көрөбүн. Кинилэр ситиһиилэриттэн наһаа үөрэбин, олох долгуйабын. Бу күн бэҕэһээҥҥэ дылы үөрэппит оҕом эмиэ Дьокуускай куоракка наҕараада ылан үөрэн-көтөн турар сирэйин көрөммүн наһаа астыммытым. Влада Потапова Алампа аатынан Ытык Күөл орто оскуолатыгар саха тылын учууталынан үлэлиир. Эдэр эрчимнээх үлэһит идэтигэр бэриниитэ, үлэҕэ ситиһиитэ дьоһун наҕарааданан бэлиэтэннэ. Учуутал диэн оҕолору кэрэ эйгэҕэ уһуйааччы, олохторун суолун тобулалларыгар көмөлөһөр, ыйар, кэрдэр киһи буолар. Бу наҕарааданы тутан баран олус долгуйдум, үлэлиир оскуолам администрациятыгар улахан махталбын тиэрдэбин. Айымньылаах үлэ кутаатын өйбүтүгэр-санаабытыгар сөҕүрүппэккэ илдьэ сылдьарбыт, Олохпут усталаах туоратыгар учууталлаабыт сылларбыт тугунан да кэмнэммэт күндү баайбыт дэһэллэр ытыктыыр ветеран дьоммут. Билиҥҥи үйэ учууталлара киэҥ билиилээх буолуохтаахтар. Туох баар эйгэҕэ барытыгар билиилээх буолуохтаахтар. Аныгы оҕолор наһаа киэҥ сиринэн, интэриниэтинэн, тугунан барытынан көрөллөр, истэллэр, ааҕаллар. Ол иһин учуутал ону кытта тэҥ билиилээх буолуохтаах дии саныыбын. Учуутал муҥутуур күүс суолдьута, учуутал өркөн өй өрөгөйүн арыалдьыта. Учууталга махтал, учууталга таптал хаһан да сүппэт диэн сэргэх тэрээһин кыттыылаахтара бары да астыннылар. Вера Матвеева, Саха телевидениетэ, Таатта.